Saluton, kiel vi fartas? Mi fartas bone? Mi legas, char mi parolas iomete Esperanton. Saluton al ciui, mia nomo esta Maximo, au Niki, kai mi lingvo estas la itala. Char mi estas italo. Mi parolas itale. Mi laboras en mia hejmo. Mi ĉiutaga vivo mi ne scias kiel klarigi tion praktike. Mi estas en mia hejmo. Mi ne memoras ĉiujn la tagojn. Mi ferias en Italujo. Mi iras en Italujon. Pri sporto mi praktikis lukto artojn. Mi ŝata luktojn. Mi faris karate, kung fu, krav maga, ĝi kun karate, kung fu, ĝi kun do, krav maga kaj Wing Chun. Pri muziko iomete de ĉio ajn. Mi aĝas kvardek du jarojn. Mi estas no pri la domo mi havas tablon, komputilon, liton, unu seĝon, du meblojn kaj unu pordon. Finfine mi havas esperantan flagon. mi ne memoras kun oni diras claro al an no antaŭ no ah mi ne memoras. Gis revido, ni veros, ni veros en la próxima video.